Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Manetelu, hodi ko'alia kona-ba asuntu kabu submarinu. Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Manetelu, hodi ko'alia kona-ba asuntu kabu submarinu. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu informa ba jornalista sira, hafoin remata enkontru ho Xefe Estadu, segunda-feira, loron 20 fulan Novembru tinan ne'e. Governante ne'e afirma, iha enkontru ne'e relata ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta kona-ba informasaun ne'ebé ligadu ba konektividade ba iha prosesu konstrusaun kabu submarinu ne'ebé realiza husi Austrália mai Timor-Leste. I ohin ha'u mai, Prezidente da Repúblika hakarak hatene de'it informasaun balu ligadu ba konektividade. Konektividade ne'e ko'alia liu kona-ba ita-nia prosesu sira konstrusaun ba kabu submarinu sira, para depois bele apoiu ba dezenvolvimentu iha setór sira seluk. Mas liuliu iha setór edukasaun nian. Tanba ne'e mak ha'u atualiza de'it ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika kona-ba prosesu konstrusaun kabu submarinu ne'ebé Estadu rasik mak halo husi Austrália mai Timor. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u atualiza ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, tanba ita hotu hatene katak iha maluk belun sira balu husi li'ur hakarak fó apoiu, mas apoiu ba Sua Exelénsia da Repúblika, maibé presiza mós ita hanesan nasaun, liuliu sira husu kona-ba internet iha ita-nia rain. Ne'e mak ko'alia kona-ba konektividade ne'e. Ne'ebé ha'u atualiza de'it informasaun sira-ne'e ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Bom, ha'u-nia prezidente, quer dizer, tanba ha'u hatete katak se buat hotu-hotu la'o tuir kalendáriu ne'ebé ita iha, se la'o tuir kalendáriu, 2024 nia rohan. Quer dizer, antes 2024 remata, ita-nia fiu be tasi okos fibra ótika ne'e to'o ona iha ne'e. Tanba ha'u mós informa katak kinta-feira dadeer sei halo lansamentu primeira pedra iha Bebonuk, antes ba hotel sira de sorin ne'ebá ne'e, Arbiru Beach, iha fatin ne'ebá sei halo lansamentu ba konstrusaun para kabu ne'e atu to'o mai ne'e tama husi ne'ebá. No tuir kalendáriu ne'ebé iha, molok tinan 2024 remata, fibra ótika to'o mai ona Timor-Leste, enkuantu iha tinan 2025, povu sira bele ona asesu internet ho di'ak. Portantu, kompañia ne'ebé manán tenderizasaun husi governu anteriór, daudaun ne'e halo hela konstrusaun. Mata ne'e, fiu ne'e tama ona to'o ita-nia rain, i 2025, ita ladún iha ona problema ho internet, ho rede sira seluk ne'e. Tanba ne'e maka, bom, ne'e ita-nia planu, Sua Exelénsia, bom, aseita ho planu sira-ne'e ne'ebé maka iha tanba ita atualiza de'it tanba buat ne'e ita labele aselera lalais liu tanba konstrusaun ne'e liuhusi tasi ikus, deskulpa, tasi okos. I agora daudaun, kompañia ne'ebé maka tenderizasaun halo iha governu anteriór, kompañia ne'ebé maka manán tender ne'e atu dada fiu ne'e halo hela konstrusaun ka fábrika fiu ne'e iha Fransa. Por isu, prosesu ne'e la'o hela. Maiu 2024, se buat hotu-hotu ohin ha'u temi la'o tuir ita-nia kalendáriu. Maiu 2024, ita komesa hahú dada fiu husi tasi okos. La hatene mai husi Austrália mak uluk ka, husi ne'e mak bá, ita la hatene, mas maiu ita hahú ho dada fiu ne'e. Ne'ebé kálkulu antes to'o ba dezembru 2024 bele termina. Bainhira termina, ha'u hana'i operasaun ka internet bele la'o daudaun. Maske seidauk másimu karik tanba hotu-hotu hatene katak bainhira ita dada ai-riin eletrisidade, harii ai-riin eletrisidade sira ne'ebé torre sira transmisaun ne'e iha ne'ebá iha ona fiu fibra ótika ne'e iha ne'ebá. Mas ita presiza atu haree fiu balu ne'ebé maka aat ita bele hadi'a, hodi bainhira sasán ne'e to'o iha ne'e ita bele sai. Mas ha'u hana'i reajen pozitivu husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.